Basit ti dagom lang invention. Nya nga iti banor namot lang nga dumag pa iso iti sinulid. Ngam kada tayo nga dinmakkel iti lulula na banor da ito kalkaron no maisimpa kan panakaisimpa na iti gamit tayo. No napisang ti pantalon ko di malagip ko ni granmak kat karigatan na piman nga uray nakapkapsot ti mata na kat karigatan na piman nga agdait. Ano dati man ti usarak mo agsapang apan kami man nagkakanduros di bantay. Ada manan iti usaran nga pantalon. Nagbasit nga agpaisuda ito nga sinulid na nagdakkel iti mabaling nga adalan tayo. Dati sinulid nga ito yung dagom nga ito, basit nga raminta ito yung nagdakkel ti may tulong na no isimpana iti biyag tayo. Iti biyag tayo at kasla nga dagiti gamit nga dagiti bado. Iti bado nga ito kat remembrance ko piman ito yung katay nga angkel ko kat kunapiman. Mabaling nga dawat ak remembrance kanya ng panglaglagi pak intad na piman ni auntie. Ito nak na ni, kipitak piman kat ada dagi dadu mga damages na kahit kung ay simpa. Basit na ito nga dagom na dakal ti may tulong ng mga isimpa iti nadadal nga gamit. Karkaron mo kahit ito nga isimpa. Dagiti babakat na iti best friend da. Ngam na kumpara dagi jay makina, kitanta dagi jay badbado rata. Ada dagi dadu mga badbado nga nagpipintas nga agpaiso, ti design na. Makitut kailangan ada day chimpukot no once nga nagsut-sut kan nagtastas di naidait halos amin mo tan di panakaidait na kat matastas. So nga pinaka the best lat ano dadu mga agri-prepare kiti di sapatos dagiti ubing ko. Dadu dagiti bags kan dagiti daduma kat dagiti badok. Usually nga susarak kat dagiti dagom. Iti South Yapo kat mapalagi pa na kiti South Yapo ti John chapter 16 nga iti Santo Espiritu kat naitad ka tayo. Kunapi man ni Kristi Jesus, masapul nga ibatig da kayo, sumarunong agtrabaho. Kan ada iti sumarunong parparehas kumatla nga mangliliwa, kan mangkuriktar, kan manglukat iti puso, kan panunot iti tapno konbiktaro na, lukatan na iti puso, kan panunot iti mensahe nga masapul nga mangtunggal may sakang dagiti tao nga sumarsaruno. And he's referring iti Diyos Santo Espiritu. Dati dagom nga dito katiladawan na iti Diyos Santo Espiritu. Iti mensahe nga usaran ti Santo Espiritu nga mangkonbiktar kan mangtudok kan mangisimpa iti tao iti panakadadal na iti sangwanan ti Diyos kat dito ebanghelyo. Ado ti mensahe di Bible. The Bible is talking about the creation kasat mo narami ti tao nagrugi ti amin. Kasat mo nga nagbasol ti tao natinag ti tao inmadu ti tao. Ingganay di chimpo iti panagumay ni Apo Diyos. The last days, dagiti history, ti anak ti Apo, the Israelites. But there is a message that is higher than all this message. And that is the message iti Ebanghelyo. The doctrine iti creation, the teaching about creation could not save man. The teaching about church could not save man. The teaching of the last days could not save man. There is only one message na isulang ti mangisalakan iti tao, and that is jay sinulid iti Ebanghelyo. And no natin nga Ebanghelyo, we are talking about the finished work ni Jesus, the death, the burial, and the resurrection na finished day, and it is sufficient nga mangisalakan kadagiti agtalek kan agbabawi ti basol na. Ado dagiti Ebanghelyo nga naikaskasaba kinupyat ti demonyo nga magtastas. Haan nga mangikapot nga bumayag, matastas. Awan ti daduma nga ibang mensahe nga inted iti Apo tapno maiurnos isuna ti sangwanan iti Dios nga han nga matastas isuna malaksid lang di Ebanghelyo ti panakatay panakaykali ken panagungan na. Ket no sino man kada kayo ti agbabawi jay. No sino man kada kayo ti mang-awat kini Kristi Jesus nga manubot ken mangisalakan na. Nga mga naijay nga admitaren nga nagbasol isuna ti sangwanan ni Dios. Naofindan na ti sangwanan ni Diyos ni Apo. Ngawan di ti biyag na ti may lastog na nohan lang nga dinarami ni Kristi Jesus. Kung nati sa ti Apo, the Lord will fix. The Lord, baban iti Ebanghelyo nga inawat na dita nga tao. May isimpa iti biyag na ti sangwanan ni Diyos. May kapot isuna. Pakawanan ni Apo Diyos isuna. Iurnos isuna iti Apo. May kapya isuna ti sangwanan iti Diyos. And that is because iti Ebanghelyo. Kita man kapsat. Anya ti pagbatbatayam.
Agbat-batay ka kaditi panakabalin iti relihiyon mo. Agbat-batay ka kaditi panakabalin ti aramid mo. Agbat-batay ka kaditi panakaramid iti napintas nga biag mo. Sa nga pulo nga bilin. Nga dijay ti mangisalakan kanyam. Ti mangisalakan kanyam nga kasapulam kat iti Santo Espiritu. Kan iti mensahe iti sinulid iti ebanghelyo nga masapul nga talkam iti biag mo. Nuhan mo nga talkam deta nga dagom, trabaho, kan persona ti Diyos Santo Espiritu kan iti mensahe iti ebanghelyo. Kung nati sa ti Apo, uray putam. Hamka nga mayurnos iti sangwanan iti Diyos. Kita man kapsat no sino kan anya nga sinulid iti nangitaliam kan pagtaltal ka mo mangirurnos ti biag mo kani Apo Diyos. Malaksid iti naramin ni Kristo Jesus ti ebanghelyo. Agtastas amin nagyay. Kahit nga sa wandom tang iti tiyempo. No tibado katawan ti usarnan. Nga mayurnos, tanatas-tatas, napisa-pisang katawan ti pakarimedyoanan. Kung nati sa ti Apo, may berleng deta, may aramid nga trapo, may basura dijay. Ngam ti tao, kan iti bado nga mabaling nga naurnos, kan inornos ti ebanghelyo, kan ti sinulid, kan dagom iti Santo Espiritu. Kausar iti sangwanan ni Suna. Yawin niya Apo Diyos si Suna, usarin niya Apo Diyos iti biyag na, akseptaran niya Apo Diyos si Suna, gapus, iti panakabalin nga insimpa, iti Diyos Santo Espiritu kan iti mensahe ti ebanghelyo nga nangisimpa ti biag na. Kita man kapsat. Kita am ti panakaisalakan mo. Sino anya nga sinulit ti pagbatbatayan tapno may simpa ka iti Diyos. Sapay kuma ipudnom tingiwat mo. Anayem ibagam ti sangwanan iti Diyos Apo Diyos nagbasolak ti sangmanam. Kaslak nga bado nga napisang-pisang. Awan kay lalastog na. Namtatak at nawatak ti mensahe ti sinulid ti ebanghelyo. Nga isulang ti mangisalakan kanyak. Talkak ti jay nga ebanghelyo nga mangisalakan kanyak. Diyos Santo Espiritu. Tudukam ti pusok. Isaganan ti panunot ko. Nga talkak ti jay. Jay naramid ni Kristo Jesus. Nga umanay. Nga awanan dadu mga pagbatayak. Malaksid lang ti jay. Sapay ko mga kapsat. Taramidam di jay. Salamat kapsat.